ويجر خورجن أرغم بلت رشتاج خجدر أرفتي مش ماخيما أز شاخاتو زنانجك وتر تايدا أبون وتر جيت ماي أرتن فتسجنبون أما يرشت جلان خاش كنزشتم أخادجا أما سمديشا خبرتو فلوال نرافدش ترايدي أنا ركشم سمي قشت كوندورتن فتسجن مارتي وما أسبون أسق مين فراشة دا أخشى جماجة شويتون سجيش كاسمدروم بايكانورة شواختوي ما يخي كوندم زوج شواختوي يستانسا لونا دشم فرس فكشتا فنزاي أخشى شوت كيبرس سبارشة دا أخشى خات أرجلديش ما يعال فرش دوشة دا نوس خات الراديو يولنت فرس شارشتا كوم باشتيناد جخيمة أشفشت إستوري أنوشتم باجاديش أس أخشى قطاق أبو ما أسق مين فراشة دا اشتاي فراشة ماجتا باريجا официалу нахдауи байгом котой Эйфель машиг. Француза конструктор Гюстав Эйфель ерыштыджи асы конструкции арашта Парижа аппадунион равдышта ахомма. Дубу ажмаю вайтахтара котой раждар машиг Франции сарджита жардама аппендер насадиш. Фалил город важита са что-то рвартой мафтамай салдармай жгарей конд машиг феттой милуаны фулдарадам. Наридаган Эйфель машигу Франции фидау самаин я цупмаш хижай уйтахайш пайда гананиш шармагунд лифттай. Каната фишта гаек абханталышшаун. Уалдайза бахвае Парижера шухдзинетта ахшавагунд фенендер. Хорж хер вайт фенен, ама шмахтар на телевизор макащита кубажунга вайкат наравдышта важдетима. Хеймоуда райдаем. Фацагам амадыкагам апреля хайтакатык оштайн омыл сагат ирштоны пацахадон университеты араштыр саузан тымбылыштол. Ешайрак тема костахета гура в рыцарь дружбы и братства. Баштаузан коштай амалаты бонима. Расы дишел шада дубунажым. Тымбылыштол шайрак нашану хайтакай фортышвалдыштадыл арзурын амайн есардвандаг армышын. Мазал машака канзашты Беларуси амахушар ирштоны мина вартадар. Тыкагам апреля даша хатыл диденджита шаварзашты ирон архуаны пантеоны кошта инганыл. Самай хабарта балвартар бажона муйты хайзы афарсыштам наважак. Сагат ирыштоны пацахадон университеты Ерон филологии факультеты декан гутяты Эльмирай амайнжагам дейжар хорж. Бужна кенемр баста бонуйты хай Эльмира амахирасы тема мамагашка тынг важак джин матынгахчагу. Уалдайдер та ахам мазалт конкурсауы хайтакаты коштайнуд. Хермана райшом шта иннабон куджахтам автомай шаразы шту тымбылыштолны кудай бамбырштон автомай. Кыт ганани шодман нейра зурда хоржахай. Чижуны маза савардыр нугзинет тафекусы штадам? Кадган нанишод ма югуцулбафта онда рано хашма. Уйтхэма кант Белоруссия хушары что на нербасы да что наварджета фалама Абхазийдар манаш качин журнал редактор Арбасиди уйдар я баш сенат ирыштонима архканы лас баш сенадан ма уйдар шадя бон мазалудема вацаганай шмах программа даравда что ешнам варджета на важдета уйхоржу уйтахема на хадагдар аркашам танугай ама на важдета на кудвам баранканам коштама хансу моя оттар я курдята автотохчину коштан моя сафандов жаглдар бажонус айгаймах важдета иронау райшома майна бун дуабун манеж зурза что фала я бамбар за что оттар на ахаш на кудаем барам саманым катканам юдата бамба за что удон махта нугер кажется что там хама снажит там коштает хай кадмазы и что шушак зната и шамазы иш благодаришь уйта хайма оттар ахам курдята хисау автонсоны равжаранной вала расади вал анушефулдар расади я амалата бонул фала оттармайл акудеканным балы артакадармазы старнок зната шараниш хел зурза что ама вацаганама хер важита дарзузанишна хер каману ябон усатым был что ма басон
Армаштар студент. Хоном да хоном. Дармахан сагалуна да и магна да нахи студентка да нахи магистратура фада. Ама даже дяга хоном дем курчетима. Фала студента фалдар мана литература майрон литература ма башчиу фашчета садишай мана редакции минаварта алчидар на музане мана что когда мы нажон автоишка бафанда жагаме на нербаваться штахам так на узаниваться. Равда что радиан хашко там жага ума дезакусна фолдер талмасал, но ма талмасима башту занда кушт. Ума ма кушту ди талмасима башт. Ма райшомдар нахаша бар мамархаузани ама жахам шаргон махисан райштон уршаговый фацак жахзан переводить другим, чтобы понять самим. Уйтахема фарон манадуаж раж марайтон редакции канан англишак талмас, что я автор вот так я хиравдыш там я много раталмас канан англишак в жагма. Ама я от бамбарштон, садарта за ним барштон. У нас тавтология манхсалбаха, тарканат шмахтар. Ама бира садарта махисан раргунготон, мана залма талмасул куштон. Ама я изури нагдан райшомдар. Ома салмая инна в жагма раталмасканай. От дейквама дахадагдар хуждар бамбарай. Штай мана авто алчидарай жона курдячан уршак поэт такой что уршак в жагма талмас кондар суди Венгрия Индия в жагма Венгрия салдар в жагма фала термах Индия гауна кашин Венгрия гауна кашин фалауттар хёстал мастам дармар каштан мажан адон кудум баранс майер нахадакс анкарам флая автор жагын каужагамы ха херла кудыкамы уттарне шарзна мове наканыр ташан коштуер коштаят а как талмашканан нажон автор жагын манан банташти жага фала хера как талмашканан хуй хайтыр ташан кошту утхаймаз бира солдарта акудыкам кал бамбарштан хер катафанда одедан саган разурзан мана швалатанай фазуран мана алчидар жона фажжагна моя школата дарахаркан хшала жгала ладжиртак фабур ама жанай кудым барут ама ума медет классика жагдау багреца золото одетый леса куду авто тынга фажагу ама мажална яр кудым барут саштунга усы хшала куды жгала усы ладжиртак куд фабур ама сану дразуран хшалы автожгалы, я хшарта автокалы, мы саштунга дарна угёсы хабар яфты на фензна, что и афаза фоне мадарбашнал. Ладжир так-то, иркат птичья гречишка одуйта бурдарна кана. Ума сжахта кошта, ума тынка давару на фажак сахожану. Мана уршага это классик-то фажаджи хожануднау, флай кад раштнем барштам. Мелашник кудукотун, эл салмай тарма талмаскан нарайдатон. Ума райгумка хшаласу, куду камража сахожану. Стайла джир тогда. Ему вот авторажно, мы ердусы куда кот, тай десавр, фалгонс кот, тай усыфа жаган, хиосу фалгонс рашт науди, а мы ночь дармар кашенкал. Судьи. Сагдеру биресом дишаг хабар тазиш. Умеул дайма ир авток фажагам ус юхожен мазалта отрарашца укоштай нумыл фалаоттер адемак за ала хацавардар нугзинет хисен райш райр ташем. Ир ус нугзинет такой куканам вот даумагашка Эльмира студента таза савар нугзинет шаранс коштаеш фалдыштада ирмана ирофилологии факультет кой куканам. Когда мы усеттем был что аслы что вот магашка пама от торжаком жагам кай капаришай кондурсы узанирайшом. Фашта мы дарме браждахтай. Каджагина готова. Ума мана журналисты факультет хабалта Фатима, мы ем курчета удон яхам капариш шары что мы хёсы там был что олбаса такой то мы засадар бирал бак что
биралам бынак коттактала кудекотой, ама махидар фанды фенанер жонс ма кудузани кудраса узани. Уйтахем омак оштау фаламазы коштай курдятма дарма мана архайджета курдят таркабафтава, вот сма феттервей усама залдар фасычындар куттар факачындарвей. Штурбужник кая на рохвате кай на вазенс. Когда ирон факультета студенты тахай фаршиш, вот нахам дансагар харснан юхат нам удашты мана фаршчета анакан варашия на фаршчета садиш рбакота нам мана алы урашиалы субъектайдар. Фаршчета чидар заталмаз кота коштай чидар на урбасте. Ама за ю авто акота мадам ма аргон фашива джонус коштай жага авто кота. Ктарнам как факашти, ама кофештам усна автожаган автожаг на жагут фаршутна мажан артакауна иравдишсын мажан вахожа хайфашива шаштут мама автошаштадыш на канзал ама юма бака что там ну что ан ама тут запах кутаржавади ама Дагестайна редактор мамой фаштабас дема автоманжага вот все-таки осетины вот только вы так от своего языка только вы так гордитесь по самым дарам покажете мою дар шарыштырыш там мажон шарыштырыз тухайна жон флою зурал пайдазы канам автоем факашти сама сдаредзи бахштиш а моя тынг забах бака что студенты усаю это который Масагдарир шарыштырызы күннауам манманар такка оттарна аргатыдар коштайш фалдыштад инна фашчетима баргай хуждар жонын суйсагдар автау масажаға манар фарску шаражам на городыдар оттар фалдар коштайм завгатыны разурынс херчи жоныма аргаттай чинам кашы удондар жағзышты самай еш райдайын самай коштайш фалдыштад хуждар бамбарай хер я мзавгаты коин куканам чи жоныма от даумагашка уйсузаниш самай коштай куд саврадай магудиш чи жоныма кошта саул куды котта мафтадар тари сардвандажы тахай фалдарын я уд кудиш бамбарын коштайын ты самай райдайниш он вот саган бантонет манахау сакутак фаламама автокашима оттар кошташывала тан жену мана автокафаканус мана коштая хадын зинат мана школа ма коштаем завгата хёдат арах кутар факудыкан мама автокашима тан жену фала иннам это ирай гуцелек на бакаша мая кна шахурка на мая кна куша ялы варш вот ватсаган уйдараш на укама куша хер самый райдая уйна жон фала я пер садарам завгата алашова лондар жон рафи яу гиногиш мэр рафи яу яру вы швалатаном завгауэр сам он я на канетку философия сагдар тынгиштай за куддар тынгвардиш Эльмира кадганыниш от мая хатна телевизор макаште там бахах канам райшом амайна болна узанусутым было что маза деккагам апрелетас узаниш ухатмен бамбарынкан Декагам апреля асаузыштам архуанма ирон архуанма маум куштай сыртками сдармазал узани мына автына жақта каттар яхадак мына я сыртын ничего жон зани фалана жонам кудыканам мала жарасы ди фалы оттар яном рохват навазам ама йордам асаузыштам декагам апреля амундар сдаретта узани штай мамана Фатима Сусламбековна абунжахта декагам апрель даму варашей ама белорус барсинат ама уйдар ватсаган куттар бабат что у самазалима утхемас Белоруссия важдетеш дахадагай куджахта Давам бужна Эльмира Абонам Кирбаста уйтахай антощинут
Мақтаны телевизор макаштан жағым, ю сымадиша қушынғанин агманымиш, рауақдад ирыта мақұрма сатта каныз жусойты на фичингута. Проекты фылгаты асыхат рух швензішті еуасмышты кысыдарта жусойты на фирай гуртмин фарашада дуым фанзамажа зау районы арашендайы оманоққау. Ахұрма авжығдуд лаппу олдайдарта гуманитарум предметтам. Ер олдайтыңдар тырнытта литература, культура, амайы адам истории арфыма лымбынық бажонымма фасалх фашынылдар. Еуасмышты талмас кондырсыдышты Урыша, Украина, Гурзяк, Польшая, Казахагыма андырвжактамдар. Ерфылдар фышта уйыма ахам жанрты куд поэзии, проза, очеркта, критика, монографийта, ирташын куштытама автодартар. Армаште жунадон куштыта, что сапаршада ефылдар на фиалычиник дару фышадеш фалдыштадонын тышт зурагуя видига курдиатылы. Айвадоныма жунадон куда ирыштылыштыр варамбахашта еронадам историма я поэзии, проза, драматургия, я талмастай, литературун критикам и публицистикая. Ахамудаса кушинганинаг махтавал рахижам рекламама. Райдит той патурашион муниципалун премии служба райшанал калаштадаттан амгуд. Премию арвалбун адам шарапончи кушиштайна городта амакаутараштал зуабдаттак чи удонан пат адама арфа. Араштырсыд урашей президент Владимир Путинов азахштмагашка герсагат ирештона из архай дегуры районы шаргалавок сахаты шошлан номинации лагзина адама кабатарзинад райгурам баштай шарапонды. Шошлан ферважин котта як ухахаштон граната камауд ахам швалоны жағаниша моя арахштина дорваджа футболыж нерсад. Фаштадарта уажау фандакон футболыжан вдишанов гая фатсаг ахушракота кагдард баявчитан ама швалат табахатса коттарынчын домма. Штыржарды хисау кабатарман вшхашта дайма гайжаришна студии менджагам дайжар хоршошлан. Безерт хар. Кусарана матони бърз хабарта махер дуахата хафтадам ферважен котай жағаниша мади хуша хайсамба котай кът ганани шошлан. Ерманас конкурс архаиш амада адам вжарынс кудам барна автомай қалыштыны қалыштадаттынс ама автомай девжарынс кët ганани шодман неразур деньг арантавал футсаг. Ерманас конкурс архаиш амадам саваран гарантиш вифадал. Енор ачи конкурс айна Россия президенте аргоди джинада ойуна фабалка цауи организатор таба анца есохан Всероссийская ассоциация развития местного самоуправления. Это ма сиес ачи конкурсе евандас номинаций есть оха номинация там Орегон Косак, молодой специалист Агаутахунный. Есть благоустройство на местах Агаохан номинации Доберена, Юндас номинации СИЕС, Майоности номинации Архаягдан в конкурсе Атты Ахсаярта Мин Архаяги. Он конкурсной комиссии взроста али номинации дас хоздар проекте кайвой магиурдама кабахаута и он балбанур кудзахтай вот голос канунца всенародное голосование хунной ати конкурсы конты вот хайца уйма на югурейдерей зонан ансонкус на ей муниципал онкус Фитагидер Фарстата, Фитагидер Адаймакма, вот так квауи Фарстата има квауи вот цауи гави хецаума райони хецаума ма да пон дау кутвазаонца пон дау Фарста кунава вот тарима байгосон гави байладон гави майн вот два пратон гави кута Байар хайм гау хиобал майн кут фаян хусканай мади бозей кутарандава хиота хиоти футболай хати номинации ати конкурс кон. Барштам. Хер фатсаг хабар дуаминев ташама жудиш мана усалапук ферважан коттай одна мана усагранате ама нертака сафасиу салапук разумавный. Я учила по нортака, а я царуй дурдури косу и уже раусторай. Ма косун райдата фаину нахет забахай ачибон нечиной.
وتسجنم كوير قد كنا ميل كافل قش ميل قد صلير وسقط تاجل كوراج ده خمود القدم يا كنزنا سافرن كارنتي مديشير من رماج تام كوكاشتن وديفيتون تعرف تخرج نود لبو سيوجت الكويش تو هو رمج مجشكم فلا يم خودا جاو كاشتيش نر عيرشتي نر درم أفتكش السماير وسقط تاج ما نوري وتسجن لدروي كده عتيدة وي وتا قصنا لدرتي ودي كانون ما مكوبا كاستن كوخيني كفيتون ودينا لدرتي تشي وي ما تخم بالاخر خسني وي ما وي تخياتي وي تخي خطي وي تخي ازردا اغل زغاتي هيرمانا شلغوي ما гешевалати мудишна и не хабарта ويتا كنت سفيت تيفند كسران رسديش يبا ديغارا город Матсудан зама ودي майканун ма архонка ма мичуринясту и ба фастамара кастан ма машина марбахастагай и вот аваст يوردم خاستا ينردم خاستا ما بدردم فتصي يرقم ما تصال درخاتي بازل دي هات خاتك ما تصال درخاتي بازل دي ما بدر ما عرف باوادي واتسجن يو 200 متر فولدر باوادي ما تصال دي ما هيوتا جلدي وات ما أصدر فلوتن ففستما كوتون وترى وادي ما هيك минут هيك ساعات أراضي أسفلتن ما يممنون وايجبا روادي ما باي مواتن ما قبر خدسكوت تا ماشينا نخستي أراغ بالار خستي أت ماشينا أتصلح تخرطنا ما كوسوي ما خدسكوت تا قبر ماشي شلوي ماجي نتونسو داي سوالون باكوتي ما أكرستا نبورخانца Евгита, أكرستا نفال Евгита. ما يفقبل ما بفكاستن ما مبالستن ما فتاك سوالوني رايستون ورديجي вот ما باوجه فمالو تنسى ماشين تما ما يولا خندر باوادي ما имади раю варсканан завон машину теми кусов самай раю варскоттан ما имада ما سوالون زاغا إديكني ده ما زال منا عميدا سوالون منا مادان إن با باكاستم ما إن با ومنا يبا زيلغا كوكوتا вот на фапурханца Евгита ما рахаутай майдарта машиной يو 200 متر ما خستو تيدار تراتي ما هو ما إن در لخونتا كافلوتي تروادن سوما در уже ماي ويدر ماشيني في وارتون مام غبيش كاتي وي ماشيني في وارتون ماسا تيمي больница مفلستان ودوني متى ويش ماسا في تاي باي متسوينا فستي больница مادر سو волонтера вахтонца он саун табунет сенаты мадба ахи лицафта в цалдер операции инскотонца майма вой фасти маю цалдер хати больница мабатстан афида арагидер файтон خارج بينون تنسيز دون بينون تنسى خبر عارفة فكانوي عالكتر شوشلان وتسجن مدن دبينون تيراس ديشنا هاس قد تقادم مخالار زيناد سمايا دم نخش كناي في خمتج يرون الجوي مقدم ما هو يدخش وجه قافته ينبارش في سجيدر دن دبينون ت باورجن كوتوس أخش آدم نخش كنا أزاي كتلا درون ويون أرجوم زردانن هيوتا وديتي كتاختون هيوتا روادي ما هيتي минут هيتي ساعات أزومي فتن أندربا مبناتي كافندي كوتا إذا يوتر هيوتا باكوتا إذا كتاختون وتا ماشينا مكفلو تام ترسيني كيمات تيما أسفراز دردن أندر كالو وفستي كالو تا يتدر يوغوريدر هيوتا كفرسيني كيفكسوي يوغوريدر هيوتا مах республики Валдай звонетай зинвавари ада има кубахауи вот хабар канаварза кутфазавонца знаку а вот тарима найни уатсенца зинвавари нива ухан хабари дар вот фца хабари дар дука хабари дар
манан равадай магасиоми фаттанан дарба мабунати кафанди кваттайда и вот тер и не драфта бахошкотайда. Оттернем дгур районы сарджета кашин снартек авто рашна узы куна жагам дгур районы хабарты тахайдар куд каштан рмаджита мод бамбарштонуи амма нартек бира башта хайта салса консаунсна куштом сауртак дгур районы савардар фарштатл шайрак дарта кой куканам од дону кушу теро дону кой куканам од нартек дасташт фолдар самадарш. Янур ота кузаган бера федералон проекта Архая Гайна Республика на России бера хотакта концауи ма дигори райондар фастакти хацанезай махтар али программе дар Архая Ган бахатка хатка фцек тохшам вайю если охан хотакта дарма Янур кузагон дон невазумма дон аватсаган царди хиомай хазардар нече кадзос дон дамаква алибон кустер бацтама па невазумма дар дахи багуткану мадар дон ква яумай хаздар нечфау ма янур дигори районе хаталтака ета еугрейдара евданца охангаусина балес городтар дигара ходактар гаутадар аифт коммерсданца е дигори район фицаг района на республике агас райондар аифт коммерсданцевой идартар курахизаюмай вот Россиян на образование школа-то садик-то янур дар дугва школа ими кустцауи капиталон ремонт канунца ма еони макус канунца вот ма еонак школа на районе ма еонак школа вот за ремонт камина майдар и назма программа махастай и кузаон дон да амиден иде школа та садикта балдари вот архайцауи это на исони бонанца на кастарта ма официагидар ватсаганома касонгау. Умай рахис габа агас эдимидар конституцией, кто за агас направление те культуре, е кадос дина дабал. Ма нин чидар тантасуй али. Кабажа дармагашка. Хер умей волдайма дгуру районы сарджет шерак фаштата саврваин сеймадам рбасаунс даума дахима. Ирмана куфана хашканш куджона автомай кадна радинод армаджитам кукаштан одайфеттун да ангом кушаш сарджетима. Шеймана хашканш даван уюд фцакт фцагу мафанд да самай ангом юаюто мафта жахам ангом шейма кушай касадартам нам тайсана зурташтан фалейшахам адам мана хабна тачибада уттар ама удон авто арах тамадарна саунс вунктдар яша кушна даран садам самай тохшин самай саран здата хер андер адай магда дауфанда фолдар сарджати мазур машема на хашканен ма фцагдар савар фашати мадам рбасаунс Айда азохан адам таназонун кудзарес раз кезонун с республики али районе сарлаугдар зонун министр тидар ма гасайдар адам кабар хастаганца куд сабона йот архайонца и адам цахан фулдар фарстаты барбацонца зага нурбанама куцахтон ота думбал нама кабар ахит савионца сардина картида зумагидар на картида утхама зумагидар гаути каранта игоне дивадион сама на картида майти фарстане лохай нурбанама фи фарстатай атака сармагонтар атака проблемный дар бахатир кантур сагавай завон ета ансана натта охан натта сиес мара аги кондар цудан асфальт ма кудай зона нотимай ба и машинта боне бома фолдар канунца устурдар машинта дар канунца ма инатта охан идибал расчет контнанца ой барца се балку целонца ой барца та сама касонгавой мана магенур ечи фарста ма фолдар касткуйда ютана фандуй ма на республике хецавай дар факоран ма
Ali rayonundur, Ali anzdır, ratunsa çaybarsadır. Mamasi fulдар, енонин фардар, fulдар ракурт, раси курта, манин раварта, али фарстайдер, на фарс мафаллауи, хейникет мара хатта, мазаун хаталта евдар суданца, майната даралогос кота, манин ачанс фулдар ратета, манин равартунс фулдар, фалоттер, сама манахенурдар, фулдар фарстата, цаунца наттитухай, нанаттанца кануйнак. إير دقولوا رايون تاي شربرجن تسمي خشاف إذا كوبا فرشون تفتاجدر يسرجتي سافر در بشتخاي آدمينا آدميو مقاميتي آخر بيك روح ساقوتي وتزاقي دم ما تفكسي ما دور خواز در آدم ليكي متسرون زاق من بوندري وتزاقونا ديقوري رايوني خواز در آدم ليكي متسرون تيشاجي كرون بتن بوجنقدن أبونم كيرباس تويت خي ماختن جغم هيرمانا نيش فلدشتاد كوردنو ميدر سمي فولاخي جواياس كونكورس ودين نجر دجغ ماختا قلش كندشتم دو بوجنقدن هير دارتر تا راخي جمودن ريكلاما ماسفو تنقلمو كشنز سبديشا قواجتا أسخشجون خبر تانا مرباخة سكولا دي خوات بينون تفاولا خيجش تبت ورشيون كونكورس أما سبانمات توي آفز خوش در بينون تل رستم أما مارينا بيرا أشتكوشنز كولتوري كاباجا موسيقى موارجون زينا دي فخايجنشت شكشتر تدر الكس درس خورج أرخ شجار مكاف مما آلو خجون إنسترومنتل سخدم تديت مارينا وجارك نجم وكالا آخر جنگ دي خوات رستم وخدا آخر موسيقانت أيجر أسر شغل بينون تشتن رافدش تواجد أما سنجر داعي جهم ويجر خورج. يجر ويخرج. وجنك يرسك بينو أنت خرج من زواب ترى تدو يعرف وياه. مخ نشر برجن تخش مع بونم كيشاكا كوتا تويت خي ومن ما تنج ستكوتو مخياسة تيما ما ولداي درمن ما وباش بينو تيما بينو تتاكد تريتر كفازورن بينو تكوي كفكنا مد فتساجد در أقود كنا برشوق زينادل نقوم زينادل يروى نقوم زينادل كرايدا يمد أخم فرشنا ميش سقاو كنا سمي بينو تنقوم كرزيم سروي سمي فلدرخات خلدر ما كانوي عرفت جهم ما نخاش كرزي وبعدا نوقي ما غير ايدايم كمان في جمع نوقي ما غير كان جمع تجمع خشتك نزشت مخته تماشي هاو دكت منم باردتش ما ماجش كفتساجي در كرزيم بارن بينون تمين دقواجون زينات كنوا وادخل تدرفيه على صدر زفيه زرزر دلدرنا فبعد فلا وارجون زينات كوا يو خبر كارخايم راجما كسوام يوما يوك أخسف كنام وتا هيدر كرزيدر مبارم كرزيدر وارجم من نرد بونك راجر كجاخته يسقبينو انت زابطا من راتا تشغافتا نتنغارخ ويه ونشولت درمانا فخنجلك كنز نخاشتن باكوتات لا كرزي واتسجن ما ويافتما أنا زور جيدر فيم بارم سشتنجا شيدر شين تيمم كلوا وتري وجيم بارزنن سجغم مقاف سيا فند باكنن كودي فند باكنن ما وي تنگن сон зинанд это помогает жить счастливо. Вот я же كنت خداخر عفت جغزن أنت أمدر سارد الكيدر يخدا غاخر كنا بندر كنيسو شاخر كنا آخر آدم يده قوما وتر ده سارد يخدا سولدر شاخر كنا دمش مسارد ميده درایشم کتری ترایده فدال تافت جاختی ده بوندر افتا سوزنی شیر ماخن بخاطر کنم مبینو یاگی من نسارد فنداگیو جارم مدر یوم مسوم کوشم مدر یوم مسوم من میوم آرخای مالقت خلدر یوم کرم کسرده ماسو اما هو تبت قطعتي ولدرش سونس وارشته بینون تاشته وارش تاش فلدر واش کاتر ردتتا ساش فلدر وارشتل أرخيجتوا واش فلدر فلمن آدم مهوس أرمجته مهوس قاروت شراج خورج بينونت شخ باشت ميدك جاجنا تكتنجج ماشيشته ير سندش خمدرك باسواي ودال تشيدر يخ شخ ميدك ستارات كنا أش خوش درون هما يولدر ما صار خايم مش خوش دروا وتكدندر خجون خورج وعيك كام
Alçıdır ne horjaydı, alçıdır hol karxaydı. O diyor ki, nırtay o da arxayın sol aşkış drone. Samadır gaş kaftar. Ne patayna canım, bir horşaq baştı, bir horşaq baştı. Falan. Binon tey savalsıdır. Şıxtır binon tey başcın kanı, binon tey kunadı. Me oma gaşka varşt kattarıydı. Uyu şeyragdır kurban baştan aftami. Kadına radin od kulturayı kabajdır aftami bajon gaştutna. Vikudu. Uydur hisan qıttag. O anovi ayvadu, uydur ayvadu. Uyron çınzaq şavayvadu. Rajdar yula puta çınzaq şaftı bajon gaştı. Çeşetima xonga kafte. Şimdi ender düştü yuldur hosa fandakta var. Jatta kan bayıştım. Mamah şimdi mi xonga ina kafı düştüm falan. Çınzaq şavışım bal düştüm. Ma yaptım yine jonga zina dravadi. Kedirjada ujek bajon gaştım od. Yaxadıklar axırgın muzikant, ajdar xada axır muzikant. Ну, уже бинон қытта бакот там юмо кушындыр айтам. Я все травадина. Хер нартакка на жон телевизор ма качта мемаш ражу заштавина фулдар автовайы ама алчидар хер командир бинон ташта шайрагдыр командир якушту шайрагдыр алчидар ямунд яхирдугона он бароттыр ама шмахан куд бамбаштон автоме бинон ташта шайрагдыр фала аргатта кудышту таун шайрагдыр суди шо трахам подил хашту дыштут. Ерна сарди юмо байокот там. Кунама байокот тато тас сабар. Ама сразу байокот там. Уй куд. Биран на разжине бажонга зина. Уманама Мана уршага кутпажен рыбака видит издалека. Гермаз қади қау башты мидек чермен қау кагу, фарн бироват. Ама чермен қау шахш күнама оттан от мана қан қау жетті. Күд музыкант, күд кафа, күд авто сардагла пужага. Что же шахш кубадын мама сжонын қадиш ал кейдер. Şey подержитон. Махам да бахшаш учежи тайвар мам куда. Жарак коннекцию. Я автоматен. Мах на швалдштадон кордим автобан хашкот там жога кад югар бинон то кой кана мод на гората сарджета да бафаршкане удон та кудна майнс бинон то тахай ма сафар саштынгашсами бинон там жога. Макад гананишна режиссер та вот ман рарди шут арфаршт фенамай на горд сарджета се жога нсуи. Мама гашка ер ахамраштугум кайжагны қау сарджинаргу ер майер юшавон курайгуры вот она канхсал бинотам севай удон махарсканс эж махадагдан юнак пшимара ма фонсхой а махадагдре он бнак жон хсай вавр жену мама гашка уйтахайма тангжинаргу лапута таршка канс бирах сата сабакут бака узаништай таршка канс умай ама шилгоймак тадан бира важен сахсата масабира факау таршка факанс ну это ахтафта ну чишта забах чишта на ми бира Бацаганшин алхжун вавартай командар навая хсая командар навая сарамбанатнай мама гашка авто Чидарта наванды куттар бинонта канын. Ома янапшна хашу. Ну, юта фазунан цацма тарчка факанца ма уйтхана файтканца. Ината та фазунан цацма ахцайтхан слишком бирахца факаума нипа карману это будет. Мама гашка ахцайтхай ма витхай машкума алчидар сава ма квартира дар средняя стоимость, ну, большая такая. Жагза штутнер фарштай. Сабар кудатаум фажен. Мама гашка мам такая молодежь. Сауна тахткан сбино такан уи ватсаган масарду ваварта ахам таштан нартака. Нартака налгуймагай шилгуймагай алкайдар фанда ватсаган масарда мидак сидар ахсафа канан вал. Арбанаттон он махадак кушин мабаса он кушин райда он маса қуаги яфон жага мама гашка са хой куттар колом пакана умана мараждар ахам хабар наудиш раждар шулгуймак куна куштайт оттар уйбалах науди нырта шулгуймага на куштай жага уйсидар худинак зинат сау ну Касадар ахам тама автоходы канен жагаума кадна кушиш оды фаг ирон уршага личность жагавтеш фаг яхисардне шартама кад кушимдер ябонна од смабинута такуды занамаю касадар бинутам сагдара хам сардла Бир алхажу.
биралық. Сарды уаварта. Неру мана бират қарттайым, салмама манан самбыр кушым боңғы тулашламдыр, вай автоматчын зақшафта жамали ақамды қаштыры дейш. Ол жоғын бас ақамын, хомай ашламдыр оттырыздан ежеге. Мен ақам зауапы деймін, кадам ер Рустам, мана бакш, кадам жеге. Мұны исканы, жарон отқаза, райып, шығда грашул, юнагай сарлапу. Ра, курушма, дуэ, юман соныру, чиргір қыбныр қаш, бинон тұқтақ бака, ба бирават, би, ером еола би, нонта. Бира. Навш. ورشقة ودرخة دقايق تطلع مسكون ديسو هير ودا أفتو كافرشون نرتكا بيرة تكودشتو ما كد فشتما كراج دخا مسنا خاشما كد شلقوي ماغنا كوش ود فاغ تيجون ما نبابر زنبينون تنجرغ ود وس سشتنغاش ما تاكود كشود نرتكا يويوتا درما أفتشت قطاكو باكنز بينون تمسرن كرايدين سود سما أفتفا كشجرغ دردخي خاي اجدرمخي خاي رفنا برايفي خجن هير وسقط تاج متى سافر سوشتنجا شيء كشوت آل صدر ويس ساردم يدقدر بينون تدر آل خجن رواي قطاج أفتر رواي من الجوي ماجن سافر درشت كشتني نيسكان كرزين أخوش كان دشت فلو بيرة تاهير ويتخي خات كاي شو صارت في خالنس قد سلجن زين هذا ما صارت في خالنس وي متى كود Ну, Ой, можно жарон. Так. ودر табуаши. Фаршка кына тыңгы. Сау бахатрик. Ер سفندق فوا وتر أولق التاجدر يونا فجنا قوا موا ونافكنا أم اليوم أزرتوي ونافكنا أم اليوم أزرتوي هو خيني يوزينات ما بينون تشرغ قوا ما بينون تشرغ خيشتر هو يتخيلي فضلتي عبونو تخصاو تابو خيسن تمي خيشتر مقوشوي موسى خيشتر ونافكنا بينون تتاكيما ونافكنا هدو ويا خدك عفتنا جاغا قاما أجافت جاغن جاغا كم درتو بابا جاغتا ما بسي فلا قاما единство يوزينات ويكونوا بينون تاشت ودوم بينون تناي ودوم مش قرد تنخشت قرد كرزيان توغيدر алсамайдер артайдер фалаз يوزينات ناي دوني اندر يرفجن غنا غوسقطاغو بينون تيراسو صار شويه دوني ما هو يشيرك در قطاغ ما ماغشك يوزينات Ана мангайо. تدر راجدنا Раждан. Юзинат кунава, а потом я укнава юзина. Ударна не сравайзан. منر دبونر فرشت رجعن لابوتا كجاختو يافتمي وما أخساني ما قطعنا كننا وده وسقطنا ما نخساني سمنقدي اش باكو تنقطاق ما نخسانا باقدي فندا كاغنا قديم مرسدش باش كفتو اش كافني كدمات ميجكو تخساون تابو تاك شنو أما ود ماريني سما يشيتي كدخسانة باقود انا شايدي يا شنو انا شايدي Самашайш. نرسم مشاي شو كنا شيء ترشق قوي ما قندر كنا وأخشى قصة قطع قصة وده كودنا وما يدرنا يجنن كنت جاش مريم دو ود كرزي كفيروي ودر كوش مود خسادر نالفق ود باجر تدرنا قو تخم ود نيس قو رمشتر راجمكش خصال دخيفة زغش مود مارينا در تاختي باجر تكويش Абон бундер матахан. فيتة والله جراس Абон бундер матахан. تاوي برس بيدنا مرات فلا Масардан бужнак. Сапар хургужан кабула. ودون در کجا نمافتمی موزیکی مش سر بابشتوینه کدوم بار نفتم نرما و کد Магашка. نمایره جدشتو یا شد أنا تر بدك سندي أنا بدك Магашка. كراي مدا كالياسك دنجر كالون كتفارش مكوا ما هو قب مكفني كناي يا وادن ذكر جارك مكفني كناي يا فندر ساعد مكفني كناي وات وسقوش كوش كنا ما ماش كوش ما هو مرمشت ما وكشت تنتاسوي وشيراغ نشتو أنا ما سنس فزخشو تسنزورود أغداو كدوم غلاف تيرون بينو تاجدر يرون بجاك يرون أو كزوراي ما يرون دارش بندر راجعون كنا وافل يرون دارش سخون يرون سشكون كداراي ما يرون أو كزوراي وطو ردين نواتني موست فردين أنا ردي قدوني لي فلا ردين نواتني يرون بجاك يا خلقارو خش ماخ مغش كافت خش أما يوغر يرون بجاك كويش كود تامود أفتنا زورن سيل خوتي دارتر نيكي قوجل يرون بجاك ومتى نسزوا براتشتوت يا خوتي دارتر نيكوكو تو أرخي كوخوشا تابو أفشي أم تاقو بكنا ما يا خوتي دلي ما زور يرونو
عمزو وتر رجعت تخشن موضوع خشن الشيء على خات وسيو نخاش فكنا فلسون رجعت شمخي سشت راش تغيا أما هير مننا دكاجر فاشت ما كراخي جم نشفل دشتا دون كورد ما يوباسة تكوتا يورمج ما معه مدربا كشن بدون أخذ زينات تخيو. تابوش. وارجون زينادي كرزيم بارغا زينادي شتاي وشا جوندي تيدر كماندر نبار تيدر كاندر بامبار بارغا زينادي يومي شتاي سامي كرزيما كرزيو إيشته إنه وتر كدو يافته لقت أفته فزورنس مناش كجاختن أفته قاموا شلقوا ماغ متى نال سوي إيشته نبارندر ما يهدق تخجن ويهدق در خساكوش ما يتخيل دروجة من يبشبون نال في بانخاش كنن فتساعد در أمبارغ زينات أنا ومي نيجانن أخش كت كانوا كرزيان واتساقن فلدر بارن زينات كرزيان خشكت كانوي شتاي نخاشكن نخشوي تما ويدر بارجون زينادي كرزي غاما تشاقدر لقوا شغاما كرزي لدرونش كرزي ما غاما خداو كانون تشاقدر شخي وارجنسو ماد فد взаимное понимание. Амбал зинадой ма уйтыхай карантинку дамбару и вот. А учидер бинонт макаджи мидек. Вама каразима зурга каной амбалой ама уй форс макагама бинонт фидар деркенс. راش زورن بيرة راش نخش شفلدر خدا جاي زورن سنقوم زينادو ويسك درافته يو زينات هو أنقوم زينات وارجون زينات يو زينات أما هير أنقوم كناوي بينون تو تاسن سكنجو وسقط تاج سارد ما سافرسش ما مجاش ك دوود كوامبالنس هذا уже бамбарнс Каразима ангом сарзышты, нас сарзышты, каразим барзышты авина. Мамагашка каразичина бамбара. Бинонта наузан? Бинонта наузан, на. أردبون كجاختم أفتم يكاد يوجر أخيسن وينز بينون توتر هير وسقط تاج تاكد كشوت خد كيف تدر رواية دو أدي ماجن نوايا يوما سرن كرزي وشنا خاشنا بعد أما درجنا ني أخيسنم جاگ أخم نخاشتر وی اومد تاکد کشود یش سگدر کد یوگر خورج ودی شال سدر فتزاگرش تا کرزیم برش توی فل ویپایده سدر سد ویتا سوزورگو ما مگش ویتا وزورگو اما شکرزی هیود باجت توی نرما چی جونس گرگت شکرزی هیود باجت توی نرما ми його даром баштою. Гргыт лжонга удышты. Могой. Ну, вояфтама. Я не по времени говорю. Про нож каразима на бахатыш, на байгом, что жердей дурта. Армаш тармана атейса там удата рашул, братама бакаш, я мадья фаттартым каждый там запира тартакал хожетты. Ну, гагар я ансамбль кушал, что там тумбирачен зашафтана, я же там бирах таги фиг штаты магмана. Ахисан ташты кулака шолом ком озадын жүрчүн заш. Мутарахисенш. Мамана дишя год усе утапат готтекте саман кондерсыдыш. Бира фажилан тазди. Он бира фажил. Он рабын ножам кубабналай. Вот на ресторан куфта тахсаумуна кушын. Хазар бават бнат хисау зиум. Усе бнат хисау бира солдар тзуапта тиронах даумидек. ممكن يشكوا وي وميخسا ممكن نقر كنايم وي كنا خشاخ سالما بيرة خجيشان وانك تهو خجيشان هير اندر آدم خطة كوي كوكانم ود سنش في داويت اندر آدم خطة إيرون بينونتو شا أخدوتي سنيش في داويت أو سنيش في داويت ما خيرون آدم ديرس درت هزيا خمتي سنة في داو إيرون أخداو سنة بعدوي أجي كفتة تيجون جليب كفتة تماخنا في ده وما خلنا نومش داخل ما خين يرقد كوت تمافتنا خونك كرنس ما ده سخونوي ويدا ده خدك دخيس فند در خون فانا كاكا شاي دونيما وديرون لجما يرون راي قرط سخون جخت عرل تنقشترو مود نركون سارد كوي كنا مود بيرتن نرتكا خمزو براتشت أما نوغزينات تا
Саврдыр нуг мазалтай пайда кан. Табу афши. Кафтыдыр. Афтауани паргамака. Край дай дахиони мадарта дефтата таравдиш. Хер афта кужагам музыка има башта что тоттыр, ама фандова самой ва швалата фидана музыка има шасардыш баттуй. مثلا راجع بیرت تانی اشتراج و سقط تاگی مجهز فالتاو ویسانی سباخر دارزنی ویسانی سباخر دارزن سفندق نفد راجو رفت قدك وتر ما يوندر دام سموزيكانتيك دهازم نلقي ما كان درنا في سارد موسيقى مي سارد كوش بتا وتر چيجون من تشتن نراويا افدر вейс الله خوش بوي هذا بتغني в нашем случае Да, куд бамба что нафта бай дау фанда самой музыкой. Да, мана авто фанда самой бинунт оркестр что. Чижон мандариш толку дыканш. Канын, ну, аппат удар музыкой самой ма хайдар да фанда. Хама бинунт хшан алсадар. Ю доктор дарзуана. Доктор дарзуқама ва хуяк дарзуқама ва жарак канак дарзуқама ва кафак дарсагдак. Все должно быть. Алсадар. Марина, ты доходаг وصارت كوبايو كوتات دبينو ناجيما ود أفشيني ما صارت. أما سالاج فصارت أفشيني ما في كودو في فشت راسه دشتو تأخذ. من الدورتاج صارم. خيشاني. نرتكب بيرة أفشيني شيء من أكومن صارن. سونا. بيرة وقتك تزي أفتزر أنا ما. ما قش كذا جم قتك تينيسي أفشين خزار ميدك وي الله خاطر. كوناي قارم زينات شفوتام قبولتام أنا مانجا يرجوم جداخة أخشتن كنا أفشين أخش زينة ديدارتر جن زينات قاموك تخشى بينون تميدك ويجني كدم برشتون ندري بامبارزنا نجمي أفشيني مامنا زباخل من تجت اسماشتم هافت سرم كرزي بارم كشمي أنا زردين خاشي سشتنجا شيدر كرزي تنخرجم بارم ماما مانجش قوي و ديشاك مارينا ما دخلتك تا دو مانجش كبخاطر كسافر أفشينو زنا تنقب جر أفشين ما دخيسن كدو جرنا ودشت أي مانجش كجدر خرج أفشين زنان بتفتساج در ومدر تاو صحابار سو يوزينا دم بارجزينات Alkam dar afto. Alkamındır malsamındır iş yaxibınat. Makrazin bargay kusaramot afşiney çanzay binu inagay şavalonay umayra şuxtır mama xoşdar sarte midek suqamava. دوما قشك مارينا وصوت شخد قامر أفجاروينا في دنا كيما وزشت شخيسان بينونتن كير أفجار زشتوي أفيسن إيش آخوش كنن أفتا ويا أما كم در وتر معدم أفد راتنس منهوس أفتا جغنيش направление ورشاقا ونشتوانتا وما في دنا منه هوي ما دخوش دروزن جغا تيجونا ما سافر در غدوت تسن باسامونز فتزاجي در فتزاقنا ما بايقوش سنان مقبولا يجردي سفنتي وسفنتم منو دو فتزاقنا ما سوزاني ومغشكا ما خدك درينا ماجون كم قوا ومباخوش كنزنان شعراج زناني كود خوش دارو كودن صوندر فلا فتزاجي در أنا مانجي يخي ودقات كود جغا يخي جردا كود جغا باروندون واقامة باروندون Просто من در آدم خاطی کواوتا. کسی فند در آدم یول خواهش کنیشت. هذا ما كنا ويتر. هذا كسون فند در برجع خاشت زنی اور تکن ایران غداول من ایران زینادل نیران بجاگل یا خم برشت سو آخم برشت. أنا انقلجي ومن أنا ما يرشتونه الله ده مخاطر سر. الله ده مخاطر. أما نجتنجنون يبجاگ. فيرما وميولداي أفتجغنيش أما سافردن نخشت الشركات نرافدش تكرم بتن غاغن وجن رشتقدن وياشنالي أما كات غنانيش ود سافردر نخشت ممغش كود منا وخيشفل تنكود الشاروتنا رشوق نخشت منا تلفزيون ما كايشتن در كات غنانيش ود جغات كود قد كانوا تسمين غومبينون توي ما افتدارتر سمي فجاروي جونوي فجارن ما افتدارتر غناني ما جاكون؟ ودا نجنار تلفزيون ما كايشتن منا مجرد جغر مشتر يوزينات كرازين خاطر كان جونوت كرازي وارجوت
На карази кунаваржам иронатам. Одна бону мафешафам, жахацарой. Карази важам халак маканам, алчидер навы адаймак, алчидер алсыдарым бары. Мана каразин хатырку канам, карази кумбарам, карази куаржам, карази куражингард канам, хош зинаттам. Од махай қару джиндар жахацарыл ничи узанават саганама. Навгоймак танец жалзан. Фарны алкей хазардар. Фарны биры қаруй, баркаттари, манан зинаттари, варжон зинаттари, ма иронады магания вжак хусауэла варду, алкамандар хусауэла варду. Фалаиш ахам иронны хаштамаза касып фанды вжак мадар раталмас канам, ма бағав мадан наравайзани. Нейсін раталмас канам. Маса саун ма иронау жағай, од ма та сауганер канзышты дуниел. Юна ков нердал, она қару. Бужнагун, абонам кирбач. Шмахам бужнаг. Апатандар бужнаг. Нажнархам болт бинун тешерак дарасы сарданы, амонт алчидер яхирдгуна бар равдыштрайден дермежахтун маунка дусы куды хаштагу, одо сард охи кутфанды афта асауд. Амин. Нахи сценарий кое куканемуттан равдышт карум мархатса маунжагам харжижер сардом ямид болта худет. Мата нанок фем болдmu.